Azul, azul fell-awen. Smeḥt-aɣ kan. Azul d aḥmayan. Allez, allez, allez. Ruḥ ad nettoyer akk ciṭṭaḥ tamekḥelt-inu. Sken-iyi-d amek. Nettoyer-tt akk bien, sidi. Sɛant leɛtab, a xuya, leɛram, am tkeṛṛust, am tmekḥelt, am ubernus, am zzwaǧ, am leqraya, am lxedma. Kulci yesɛa leɛtab. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Am akken teẓram, nekkni toujours nettuẓum. Atan idden ccix, nekkni idden. Zgelli yedden, donc ɛeṭṭleɣ, justement. I lxaṭer wid ur nettuẓum ara. Ma d wid yuẓamen, acu ara xedmeɣ? Mačči d la faute-iw. Win yebɣan ccer, yebɣa-t. Donc, azul fell-awen. Azul d aḥmayan. Dɣa, mi d-nkumaṣi kan akka Remḍan-agi, walaɣ kra n leḥwayeǧ akkenni di tmurt. Yeɛni, ack-it. Hada yessedman d tẓallit. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أنتم سيدنا. السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. تقبل الله الحج. Atan iẓẓul. السلام عليكم الإخوان الأخوات، تبارك الله عليكم، نتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير. Hada anda ara yeẓẓal. هادشي اللي عطا الله، تشوفوا هاد خينا هذا وهو كيصلي في البحر. Hada ara yettẓalla zdat n yiwet. Tura ad tekkes amayu-ines. Ur yesseḥḥu ineḥcam, ha-tt-an. كيصلي مبرد. Hada. اللهم قو Umi yeẓẓul tura kan, i Lkaɛba neɣ قلبك i wayla n wadda? ودابا صاحبي. Hada, mačči d lɛib ameqqran tura. البلايص ديال الصلاة صافي. Wigi ad tamneḍ, lɛib, lǧil am wagi ad tamneḍ? قال لك هاد البلاصة هادي تصلي فيها صاحبي. انت داير صاحبي. Tura tekkes ayen amayu d bayen-is. وكل شي مصيبة صاحبي. Zeɛma yettẓalla. بين الناس مخلطة. سير صاحبي، سير صاحبي، مور الحجر ولا سير الغابة ولا سير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. استر راسك يا صاحبي، استر راسك وصلي. دابا هادي واش الصلاة واش؟ لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أنتم سيدنا. السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. تقبل الله الحج. Hani yeẓẓul ih. Hani yeẓẓul, ha. Yeẓẓul. Ad iqbel Ṛebbi. Ad iqbel Ṛebbi. Telha tẓallit-inna, akin ad tẓalla kul ass ma kihin. Ma mačči deffir n ccix lǧameɛ, ad tẓalla kul ass. Yeɛni, akken ma tqeblem-iyi, maɛlic. Ama am wagi ad truḥ ad tẓalla, ma wass, 10 fois par jour. Mačči cinq fois. D abiraj. Asa, ur neẓri anda yella Ṛebbi, ma deg igenni neɣ di lqaɛa. Ttiqil Ṛebbi dayen. Ur ẓriɣ ara akk d acu-t lesport-agi akk. Ha-t-an deuxième jour n Remḍan. Ččan, swan, ṛwan. Yerḥem baba-k, leɛmiḍ n wagi. Yenna-yak, voici une vue de l'intérieur d'une mosquée le deuxième jour du Ramadan. D acu d-yehder yiwen dagi, ixdem-as un commentaire, iɛǧeb-iyi commentaire-agi. Yenna-yas, ma d Ṛebbi d ṣṣeḥ i d-ixelqen lqum am wagi, pour moi, Ṛebbi n'existe pas. Dɣa ma ixleq-d lqum am wagi, ččan, lɛelɛen, ḍelqen, neɣ ttṛaǧun ad ččen, Allah ma ẓriɣ taqsiṭ-nsen wigi tura. Wigi tettabaɛem, ya. Wigi sɛerqen-ken akk annect-agi, kksen-awen tamurt, tameslayt, sbabben-awen lḥif, leɛtab, rran-ken d akraren. Wigi, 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 wigi xedmen-awen akk annect-a. Wigi dɣa d ṣṣeḥ d wigi, d wigi iḥemmel-iten Ṛebbi, wigi. Ad yeǧǧ abukus-agi n Ḥmed Aberkan. Ur cukkteɣ ara. Nekk ur xeddmeɣ ara akkagi, ur xeddmeɣ ara iqsiḍen-agi nekkini. Nekk ur xeddmeɣ ara wigi. Abaqiw, kul yiwen s ubaqiw-ines, armi ṛwan xelxen, ad ḍelqen imir. Yugad Ṛebbi. Wigi ad tqeddmen wigi. Yella wasmi i d-snulfan lḥaǧa. Yaxi d la R4. Yak teshel la R4. 4 iliṭunen, ṭwiqan n ddjaj, rwadi tleḥḥu. Xas s udegger a sidi. Ad nruḥ ar kra n les témoignages akkenni, daɣen takit. Ẓriɣ tura kunwi teqqimem-d dagi, wid akken yuẓamen, meqqar ad nesɛeddi ciṭuḥ n lweqt. Awah, ad tesɛeddiḍ lweqt, lɛaks texṣar Remḍan-agi, hata. Yerna d leḥram ad tferrǧeḍ win ittessen ccrab di les vidéos, d leḥram. Teččiḍ Remḍan ula d keččini. Alors, sexsi portable-ik, telḥuḍ syagi. Ruḥ. Ad ak-ixṣer Remḍan. Wellah ar d ak-ixṣer d Remḍan. Yella yiwet tsuret, وإذا رأيت إنسانا يشرب الخمر لا تنظروا إليه. اهربوا، rwalu, ṣubbu. Ruḥet ad truḥem, ruḥet a wid yuẓamen, ur tettwalit ara Ḥmed Aberkan. Ssneɣ taɛrabt, ha? Wa, bi ɣriɣ, nekkini ɣriɣ aṭas. Wigi akka i d-yeffɣen akk le 19 mars, ceggɛen-iyi-d une vidéo, twalam-tt akk ahat. Iɣaḍ ileḥḥu. يا ربي، يا ربي. كوارطي اللي حبيته، ها، ويقول لي ريكيبيريها باش نعطيها لواحد اخر. ما خلصش، انا ما عندي لا عقد لا والو. عندي ولادي رجال، 34 سنة يرقد معانا، و32 وهو 20 سنة في بيت واحد، أرواح وما عنديش تريسيتي. بغيت نصوركم، تصوروا لي داري الميسي، ما عنديش تريسيتي. أيا وتشوفوها بعينكم. أنا راني مريضة، راني مشلة، والله نرفد يدي ما نقدرش. أرواح تشوف، أرواح تشوفوا. وبنت مجاهد، بنت مجاهد كبير، وزاد وليد خويا مات شهيد. هذا المرة مات. لا، لا، نهدر، نهدر، راني مقهورة، راني مقهورة. قهروني، قهروني، قهروني. جميع قهروني. أرواح تشوفوا كيف عايشة. أرواح تشوفوا، أرواح. الطومبات، الطومبات كاينة، دخلوا، دخلوا. أرواح، ما عنديش تريسيتي. شوف الماء يسيل عليا من كل من جهة وطريق. أرواحوا، دخلوا. هي تشوف، أرواح. الطومبة دخلت لي منا. شوف المعيشة. شوف الطومبة دخلت منا. من تريسيتي ما عنديش. طرطقت عليا الغاز، راني محروقة كاع من القرعة تاع الغاز، من نطيب من. كرهت، أنا عييت. راح نسويسيدي، بالك نسويسيدي روحي. نسويسيدي روحي، أنا ما قدرتش. يا كرا ما قدرتش. شوف أخويا، طرطقت عليا الغاز. شوف، انحرقت كاع منا. عندي 1 سنين. عييت، وليدي راجل عنده 34 سنة، وهذا 20 سنة يقرا في الجامعة، راه يقول لي نحرق. راه وليدي يقول لي نحرق، والله غير راه يقول لي نحرق. والله شوف المعيشة، ادخل لي، ارواح تشوف هذه بيت. خليه يدخلوا، خليهم، خليهم. شوف كيف عايشة كي الكلبة، بنت مجاهد، مجاهد كبير. وزاد وليد خويا مات شهيد، هذه المرة طاح من الطيارة. بابا مجاهد، بنت مجاهد كبير. كنت أنا عارفة. خلوني، خلوني، خلوني. أنا قهروني في استديو. 23 سنة وأنا مقهورة. التريسيتي وما عندي. شوف التواليت خويا، شوف، شوف التواليت، شوف من تسيل، شوف، شوف كيما Voilà. Akka yerna tuẓumem. Akka yerna teffɣem 19 mars. Vous soutenez un gouvernement pareil. Ur tsetḥam, ur tneḥcamem. Ah, il y en a parmi eux des Kabyles. Ur ẓriɣ ara, ẓran d acu i yeḍran di tmurt, ẓran acu xedmen, ffɣen-d ad t-soutenir. Iḍelli kan i wen-sserɣayen. A sidi, ur ken-ɣaḍen ara lɛibad, ur ken-ɣaḍent ara teḥdayin-nni yerɣan, ur ken-ɣaḍen ara les jeunes-nni, mi tizemrin-nni ur ken-ɣaḍent ara aussi. Lmal a sidi, lmal iɣaḍ-ik, ulac acu k-ixdem. A sen-nini lɛibad ccah a sidi. Lɛibad ass-nni sɛan iles, reggmen-k-id, neɣ zeɛma amek i ten-tḥesbeḍ, i tzemrin. I lexla, d acu wen-texdem? Mais maɛlic, ad d-yaweḍ wass-nwen. Tessoutenem un gouvernement pareil. Sserwan lḥif. I d-ittawin lḥif d lḥif. Jamais ittekkes lḥif. Lɛibad am wigi ur ttekksen ara lḥif, ttawin-d kan lḥif. À la preuve, ad wen-d-fkeɣ une preuve nniḍen d tameqqraḥant. Aqcic-agi, sserwan-as lhemm. معكم سامي دروني، من مواليد 4/10/82. تعرضت للتعذيب يوم اعتقالي من قبل المخابرات الجزائرية. يوم 2، تم اعتقالي يوم 2 ديسمبر 2020 على الساعة 3 مساء. تم اقتيادي إلى مركز سيتياري تيبازا لمدة ساعة ونص في تيبازا. بعدها اقتادوني للدار اللي كنت فيها أنا، يديروا perquisition في الدار هذيك، يفتشوا، يقلبوا الدار هذيك، يعاودوا يرجعوني للسيتياري تاع تيبازا، ينطلقوا بيا. بعدها حوالي الساعة 6، 5:30، 6، انطلقوا بيا إلى مركز عنتر للتعذيب. لحقنا لمركز عنتر حوالي الساعة 8، 7:30، 8. نلقاو 20 عبد ولا 30 داخل في الكازارنا، في la cour الأولى هذه اللي يديروا فيها التحقيق، نلقاو واحد 20 ولا 30 عبد يستناو، وكانوا يستناو قوة ضاربة. هبطوني، نحاولي la cagoule، أول حاجة نهالوا عليا بالركل والضرب. للآن les traces، les traces للآن ما تنحاوش، ومازالوا كاين أمور أخرين نحكيو عليهم. ومن بعد يدخلوني la cour، ينحيو لي قشي كيما جابتني يما، كيما خلقني ربي سبحانه، بلا كتانة بلا شيفونة، كيما خلقني ربي سبحانه. وهذه ماشي عيب نهضر انايا واش كاين. يعلقوني ب les menottes، يديك معلقين وانت كيما جابك ربي. ويوم 2 ديسمبر 2020، رجعوا للأحوال الجوية ولا تذكروا النهار هذاك، تلقاه بلي نهار بارد، بارد، بارد بمعنى الكلمة. حاشا دين محمد، الحلوف ما يقبلوش البرد هذاك. حطوني مدة ساعتين، ساعتين وانايا واقف مربوط، البرد يقطع. بعدها يأمروهم، يقولوا لهم جيبوه للبيرو. قبل ما تجيبوه للبيرو، لحوا علي، تما قبل ما يجيبوني للبيرو، لحوا عليا بدون تهمة، بدون تهمة. كي تقطر مليح، نحاولك les menottes من يديك. مدة نص ساعة وأنا وحدي في البيرو هذاك، torture morale. شكون هذا اللي حيجيو يهضروا معايا؟ يدخلوا، أنا مربوط في كرسي، كرسي تاع حديد مع la table، مربوط ب les menottes، ما نقدرش نشوف واش كاين ورايا. يجيو بالكفوف للراس، الكفوف للراس، الضرب اللي شتو، قسما بالله العلي العظيم لا يحملوا بهيم، البهيم، البهيم ما يحملش. والحمد لله حنا رانا بشر. يضربوا معايا في البيرو هذاك الليلة هذيك مدة 3 سوايع، 3 سوايع. واحد خلعان، راكم تتخيلوا الأمر هذاك يصرى لك وتلقى روحك في أمر كيما هذا، واش راح يكون الرد تاعك؟ يعاودوا يديوني في السيلونة، يحطوني مثلا ساعتين ثلاثة، يزيدوا يعاودوا يجيبوني ساعتين ثلاثة، الوحدة تاع الليل ساعتين ثلاثة، ما يخليوكش كل وقت، طلع هبط، طلع هبط، الضرب، السبان، الرخص. ما على بالكش على وين راهم يضربوا، ما كانش حتى أسئلة على وين راهم يضرب فيك. الغدوة هذيك يبداو لي التحقيق على 6 تاع الصباح، 6 تاع الصباح يبداو لي التحقيق. التحقيق تاعهم كل تافه، تحكي مع فلان، فلان يدير لك j'aime، فلان يهضر معاك، فلان. الضرب، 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 توصل بهم انهم كي ما تهضرش معاهم مليح ولا هذاك يضربك بالطازار، بالطازار، بال courant يضربك، قلبك يحبسهولك. يصرعوني. النهار الثاني اللي كنت متواجد فيه في مركز عنتر، صرعوني أربع خطرات، أربع خطرات وهما يصرعوا فيا في فرد نهار. يصرعك، يدوخك، يضربك، يدوخك، كي تنوض يقعد يضحك عليك، يزيد يعاود يصرعك. وهكذا دواليك مدة 6 أيام، مدة 6 أيام. الضرب، الإهانة، التحريض، كما نقولوا، التهديد بالاغتصاب. واش معناتها انك مولا 39 سنة ولا 40 سنة، عندك وليدات، عندك منا، ومن بعد يقول لك واحد ما نغتصبك، حاشا خاوتي، ونهبطوك نغتصبوك، ويهيئ لك، يهيئ الظروف انه صاي راح يهبطوك يغتصبوك. Torture morale، يحطم لك نفسيتك. هذه ما يقبلها لا أبد، لا نصراني، لا يهودي، لا مسلم، واحد ما يقبلها، واحد ما يقبلها. التهديد بالتصفية، التهديد بقطع الأطراف، التهديد، كل التهديد نتاعهم، الكلمة السهلة عندهم ما تزيدش تشوف الضوء، انسى. لأنهم نهار كي خطفوني كانوا يثبتوا على أنه ال quartier اللي هزوني منه ما كانش فيه كاميرا، ويقولوها لي هما بعد: انسى يا درنوني، واحد ما شافنا كي هزيناك. لهنا تخلص، لهنا خلص حاجة يسميوها سامي درنوني، تخرج منا على حفرة. 6 أيام، قد ما نحكي لكم أخوتي التفاصيل ونحكيها لكم بالتفصيل الممل، صدقوني، صدقوني، كاين أمور. Teslam akk. Wagi tessutunim le gouvernement amigir. Wagi mačči d lɛibad wagi, a winnat. Wagi d la mafia n ṣṣeḥ. Wagi une vraie mafia, hein. La mafia, mačči d la mafia, hein. La mafia, c'est-à-dire, d iḥeqqaren. Parce que la mafia ur tḥeqqer ara, hein. Ḥaca. Ad nuɣal, ya Rebbi kan ur tettuɣ ara, parce que llant leḥwayeǧ, axaṭer i bɣiɣ ad wen-tent-id-sekneɣ diɣen. Bon, tagi, c'est bon, tagi normalement nemla-tt-id. Voilà. Normalement tagi c'est bon. Tagi dayen, tagi. Tagi dayen, tagi. Ah, wagi. Ah, yella wacu ttuɣ dagi, rǧu kan. Yella wacu ttuɣ, ur t-id-mliɣ ara. Wagi c'est bon. Wagi c'est bon. Wagi c'est bon. مانيش عربي أنا 100%. أنا إنسان أمازيغ كيما التوانسة الكل. أما الناس ما تعرفش تاريخها. لازم تفتخر بتاريخ تونس. تاريخ تونس راهو فيه من عهد البربر والفينيقيين، وبعد جاو الرومان، وبعد جاو الوندال، وبعد جاو ال Byzantins، وبعد جاو العرب، وجاو الأتراك والسبانيور. هذم كل احنا وقفنا كان في عقبة بونافع، وقبل راه فما تاريخ. عندنا ناس من أكبر المسيحيين توانسة. لازم معايا ديما بالستيلو وتكتب. Mazal irgazen, mazal, llan, llan ugad, yeɛni, i d-yettakin. Voilà. Eh oui. شوف، شوف كيفاش راهو يجبد بالخيط. مسكينة المرأة هذيك قطع لها كرشها، هاو الخيط فايت على كرشها. هذوك وليدها كي يشوف هذا الفيديو كيفاش يحس؟ كيفاش راح يحس وليدها؟ Mais هذوك عسكر، هذوك هكذا، هكذا يطبعوا في الناس. ها تدي دراهمك للسعودية واش يصرالك؟ هيا دوك انت روح فهم ليها. شوف راه يطلع فوق الكعبة، هذاك يطلع بالرجلين فوق الكعبة. هاوليك هيا حسبت له في السطاد تاع 5 جويلية راه. شوف، شوف، كاين تاع في السطاد ما يديروش هكا، وطالع فوق الكعبة. يا خو، لا، لا، لا. ما هاو يجبد، ها راك تشوف كيفاش يجبد في ال tapis هذاك تاع الكعبة. كارثة والله غير كارثة. لا إله إلا الله محمد رسول الله. ما يكون عندي ملاير ما نبعثش يما أنا لمكة هادي. إذا هكا دايرة أنا لا، لا، ما نبعثهاش. نشوف كاش زوالي هكا. Awa iɣaḍen d wagi i k-iqqaren لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ara yettwali lkarita, mazal iqqar, normalement din as-d-iṣelli i Muḥemmed-agi ya Rasul Allah. As-ini ḥerq ddin n Ṛebbi n Muḥemmed-nwen, ḥerq ddin n Ṛebbi n Mekka-nwen. Netta mazal yettcehhid, ara yettwali lkarita am tagi di Lkaɛba Crifa. Mazal ay yettsellim. Ay ttcehhid. وربي يأجر لي، وربي على بالو واش كاين. ها راكو تشوفوا والدينا كيفاش راهم يديروا. ها دوك انت تبعث والديك للكعبة باش يدكوهم هكاك ويطبعوا فيهم. شوف كاش جارك ولا كاش وليد حومتك مسكين، عاونو وأجرك على الله. ها. مازالي. شوفوا بعينيكم. دوك أنا والله غير تشوكيت، ها. سبحان الله. وفيديو مازال طويل، دوك يبداو يهنشروا فيهم كاع. يا ربي يهديهم وخلاص. Ay, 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 ttuɣaḍen lɛibad am wigi ad yettwali lkarita am tagi, mazal-it ad yettcehhid, neɣ ad s-yeqqar, اللهم حمد رسول الله, neɣ ddin n Rebbi. Mazal-iken, mazal-iken tettamnem innaten am wigi, ha? Mazal-iken tettamnem akk lecɣal-agi? Bon. Maɛlic, mačči d nekk i t-id-yennan. Mačči d nekk a gma. Wagi d-yennan tfuha Ḥmed Aberkan, mačči d nekk a gma. C'est pas moi. D ayagi ayen i d-qqaren nutni, d kunwi s Waɛraben i d-yettawin annect-agi, d kunwi s yinselmen i d-yewwin annect-agi. D'ailleurs, yeqqar لا إله إلا الله محمد رسول الله, wagi d-yewwin akka ccɣel-agi. Donc, mačči nekk i t-id-yewwin. Nekk ur ruḥeɣ ara filmiɣ di Lkaɛba Crifa, ur ttruḥuɣ ara nekk ad ruḥeɣ Lkaɛba Crifa, d ibeccan ara becceɣ dinna, mačči d adegger ad ggreɣ. D ibeccan, neɣ d arǧam ad tarǧmeɣ. Parce que ẓriɣ belli llant tlawin-nneɣ inzan dinna aux enchères. Mais kečč ur teẓriḍ ara. Ah, kečč d aɣyul, kečč mačči d aqbayli. A weddi, ruḥ, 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 ad k-ṣubbeɣ, ur tuɣaleḍ akk ad tkecmeḍ ar ɣur-i, ay amci. Aya dégage, allez. Aya ruḥ ad teẓreḍ ddin Rebbi n yemma-k, ah. Allez, donc, wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Aql-aɣ nettawi-d ayen i ɣ-d-qqaren nutni, mačči d nekkni i d-yesnulfuyen. Ad tettwalim, c'est la réalité, ce qui se passe. Ur neskiddib ara nekkni. Nekkni neqqar-d kan ayen nettwali, ayen neẓra, ayen i d-qqaren akk wiyaḍ akkelli, nettawi-d ayen i d-skanen, ayen wid iḥeḍren. Nekkni ulac d acu d-nrennu n zzyada. Voilà. Donc, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, j'espère que iɛǧeb-awen ccɣel-agi, i qedceɣ akkagi. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Abonnez à la chaîne YouTube inu. La chaîne YouTube inu, ad wen-tt-id-mleɣ une bonne fois pour toutes, parce que aṭas i yettakren akka les vidéos, akka tura ttenregistrent, ttakren-tent. Ttawin les vues s weɛrur-iw, kkaten iṣurdiyen s weɛrur-iw, alors que iṣurdiyen, ad ten-awiɣ axir nekkini wala ad ten-awin nutni. Moi aussi j'ai besoin d'argent. Ula d nekk ḥwaǧeɣ iṣurdiyen, sɛiɣ acu ara xedmeɣ, sɛiɣ des projets à faire i tmurt-iw, mačči nekkini, mačči weɛrur-iw. Donc, ad wen-d-mleɣ la chaîne YouTube inu, ma yella wamek yeɛni ad tpartajim, votit Ḥmed Aberkan, ma ulac uɣilif. Xaṭer ḥaca Ḥmed Aberkan i ken-iḥemmlen, abonnit ar Ḥmed Aberkan. Mačči Ḥmed Aberkan i s-qqareɣ la chaîne-agi. La chaîne-inu nekkini qqareɣ-as Ḥmed Aberkan. Ḥmed Aberkan officiel. Ur awen-tt-id-mleɣ dagi, normalement. Aǧ ad ruḥeɣ direct ar ɣur-s dagi, ad awen-tt-id-mleɣ. Comme ça, vous serez tranquille. Ma chaîne YouTube, attan la chaîne YouTube n Ḥmed Aberkan, votre chaîne YouTube. Ha-tt-an la chaîne YouTube n Ḥmed Aberkan officiel. Donc, Aberkan Ḥmed officiel. Aberkan Ahmed officiel. Ad tafem sɛiɣ 41,8K. 48,8K. 41,8K. Ha-tt-an. Ḥmed Aberkan. Ad tafem la photo-inu, attan. U ilaq ad tketbeḍ akk, xdem direct Aberkan Ahmed officiel. Kteb-it complètement. Xaṭer ma txedmeḍ kan Aberkan, ad d-ffɣen akk waḥed 100 iberkanen. Wid yettakren akk les vidéos-inu. Keččini kteb-it s leɛqel, Aberkan Ahmed officiel. Kteb-it s leɛqel, Aberkan Ahmed officiel. Partajit ay atmaten i wiyaḍ. Abonnit ar Ḥmed Aberkan, mɛak Rebbi, ma tefk l'année-agi, ahat ad ssiwḍeɣ 100 000 abonnés. Ad d-nawi un prix au nom de wid i ɣ-iḥemmlen, bien sûr, mačči weḥd-i. Donc, tagi d la chaîne YouTube Aberkan Ahmed officiel. Bon, kunwi teẓram akk, mais aṭas ur neẓra ara. Tagi d la chaîne-inu, ma ulac uɣilif, votit fell-i. Hata Aberkan Ahmed officiel. Neɣ ad ǧǧeɣ ad s-id-xedmeɣ axir, ad s-d-xedmeɣ capture d'écran bac akken ad d-tban très bien. Bac ad d-tban mieux. Donc, capture d'écran. Voilà, comme ça. Tagi bac ad d-tban, ruḥ tura. Akka normalement ad d-tban. Hata, akkagi. Aberkan Ahmed officiel. Hata. 41,8 abonnés. 41,8K abonnés. Tini d la chaîne-inu. Tagi d la chaîne-inu. Ma d anda akken ad tafem Aberkan, Ḥmed Aberkan officiel, neɣ Saka Cuisine, akk widak irkelli, widak il faut les signaler, désabonnez-vous deg-sen. XX, Saka Cuisine XX, ad yettaker les vidéos deg lɛibad, ad iruḥ, ma yebɣa ad yexdem, ad d-yawi lɛib i uqerruy-is ula d netta akka t-id-newwi nekkni, ad d-yawi les problèmes i uqerruy-is akka t-id-newwi nekkni, ad iruḥ ad ixdem, ad d-yessken aqamum-is, mačči ad tesbuṭim kan, ad tettabunim kan ɣef n'importe qui, ur tessinem anwa, ur teẓrim, ma twalam kan Saka Cuisine, ad tettabunim, tessawḍem 20 000 abonnés s les vidéos n Ḥmed Aberkan. Ilaq ad takim ciṭaḥ ay Iqbayliyen, wallah. Voilà. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen irkelli. Donc, Ḥmed Aberkan officiel, partagez. Ḥmed Aberkan, Aberkan Ḥmed officiel. 41,8K. Tanemmirt-nwen.